Talofa, o le tatou tutorial nei e whaasino tu le tuina o se ata video i tonu o le Google Docs. I ona whaasino tu la ia leo le tuina o le video i tonu o le Microsoft Word. Man tua whai tatou whaasoa a talo e nei le na whamatala tua i le tutusa leo falling o le Google Docs. Ia ma le whaina leo le MS Word o le Microsoft Word. Te tatou i tatou 9 dots. E tala le application le tau o le Docs, DOCS le stands for Documents, to sama le Microsoft Word. O le lala tala le area papiona pai tatou ngana. O le tatou tuina leo le ata I tono le MS Word. That's a video. Papio le fai so story. Yeah, my story na ola tu e masi ata fai le I tono wai o mai mana I convert le documents le po le story is a PDF. Pea me suma I le area le I lunga le file. If I le download, pea mai ala magana. Pea na ino fola ia le download the file le fai lunga le Google Docs as a PDF documents right over here. Papela la ilo video I tono le PDF documents le la sent I ma tua e tanta mai foi ai na ngoma whanau. I whina la toki le ki lunga le PDF le video ma tata video. Wa fai foi ia ona e no forma la foi ia I le link o le documents le po le story le po le file le la Ata to mai la I lunga le area le Google Docs. Ai tau fai alu le insert. Ma fai ona insert inga ia I le image. Insert mai la computer, la camera, basic camera, o la laptop, e whai na forma po I lati. Po la Google Drive. Ia whai na upload mai la computer lati, pe upload mai la computer. Ai wha ngai na so o lava la ia le Google Docs. Ia ma le insert po ata, ma wha ngai na so whai lau, story o le masani wina o le below navigate solo I menu is ese ai tangai lai ele se video o le whainga la leo le inserting o le video ta te o lai le kako open up system tab le ona alula ia le 9 dots le lalo I le slides o le slides fo ile na tato tata no I se tato whaasoa e taitu tusa lava ma le Microsoft PowerPoint. O le la tato mai la I le slide. A erula I le slides. I le insert. O le ia I le submenu le ta o le video. Ma kiliki e. Na alam whaina e no forma insert le video. Se video mai le YouTube o se video mai na Google Drive. O fia lava la ila WhatsApp video. Whaina tu e le linki I mai le YouTube. Pe te alo for the Google Drive mai le video. Video na rena tato whangai na sunne. The video mai kako Google Drive ma this video. Click the video. Select. Yo nela wo mana tu le video I lunga le documents le the slide. If I pera mana o se but it's a video on YouTube. Also my left corner there, left side there. Yeah. Kiliki lalo picture lalo slide press enter yang create the slide 4. Yana na tu fura ile insert video. Yeah, and then let's mana o my video my YouTube Yung file na alwe. Yung mas video ko ile it's a tutorials le file. It's we select lower or do the tutorial videos now. Yung file na
la ia leo le video I lunga le slides. So fo ina ia lea I lau Google Docs. Na arula ia lea I le insert. Ite le arula I images. Ite arula le drawing. Le drawing. Na kirikila ia le new. So fo I tua le slides. Na fo la ia le copy le, just right click, copy the video. Na arula ia le drawings. Paste the drawings. Ina le drawings le la draw mai ina the video. Just time ala it's a kiliki e video. Double click on it. Also, I really drawings up on it. Not say bit. We'll run the video. But on Android, copy my let's see video. Let's see slide there. Right click, copy, and paste it. Turn on it. So we insert, draws, new, paste. Draw another video I will touch a video. Now double click with the video. Now also right inside drawing. Tied to another video. Okay. You'll find the inserting on the video. You'll find the documents, Google Docs, find the story. You'll find na fafioleti fa ngaina le Microsoft Word. You'll saula ile lo documents if fafio learning. You'll find ma templates that to in the file. Yeah, let's know to see video tono. I saw tono the document for the push let's know to the video. Yeah, mana foi ete mana tu tono se pusa fa le foi na town fa avia isolo no mo. You know, la ele tu tono le text box for can insert it's a text box, I don't know draw text box. I draw la pusa le. You know, I insert the video. Yeah, la ele online videos. Matona tele au videos ela fine. Nena no forma upload I lau YouTube channel. Nena fai nena mukura fai tatu senga fai nena fai taloi nei out west. Nena fai talai nei le tatu go step by step uploading na stats on our YouTube channel. Nena fai le video tu fai talawi tu nangale. Io ora a fapela la mia video e fare una documentazione tavolo na tu uno YouTube. On the saula le insert, on the saula online videos, na le video. Kile online videos on tu ora le on the URL or le link on video na o no YouTube. Le space la. Ele la vuoi tato link o tato video in YouTube. E fai non fu fa le box le, fai non fu teu le pora so le box. Ai double click I line fa fu le pora le box. Ele lui uso mele shape format. E na ela le outline. This suite man the eventual outline suite with le pora. Infatti le tizzi fa mani io di video. Teu wala and anyway, no video. If I want to move around, no video on the text box. If I want to play the video.
If we set as a PDF, story, and we file, and I know you save as. And we browse, and I know you save as type. And the sui la the PDF, PDF, and if you're not the store, and if you store. Io tato fasolana nei tutorial. Rough type.